Seemtirnak a tumpi 18. Isak suahnak thutiam. Bawipa cun Mamre sasuah kung hmun ih a ummi Abram hnenah a rung lang. Abram cu a riahbuk sangka ah sun niling laifang ah a to ih a hun zoh tikah voikhatte ah milai pathum an rung ding kha a hmu. A hmu vete in va hmuak dingah a sangka cun a va tlan. A hmai leilung dai in a bok ih, "Ka Bawipa, in zaangfah thei ahcun ka inn ah cawl phah loin in tan siang hlah uh. Nan salpa ka si ih nan duh vekin a lo riangtu ding ka si ko. Nan ke kholhnak dingah tidai ka rak kengter pei ih hi thingkung hnuai ah nan cawl ta hrih pei. Rawl ka rak keng pei ih nanmah lamzin fehnak ah thazaang nan nei deuh ding. Ka inn nan rak thleng zo ih nanmah tuamhlawmtu ding ka si ko," tiah a ti. Annih in, "A ṭha, na sim vekin tuah aw," tiah an ti. Abram cu a riahbuk sungah zamrang in a feh ih Sarah hnenah, "Na sangvut lak ih a ṭha bikmi tat thum in suak awla zamrang in pawnghmuk tuah aw," tiah a ti. Cun a caw rual lakah a va tlan ih caw note pakhat a thau ih a sathaw laifang a simi a vung hruai ih a hnen-um hnenah zamrang in suang dingah a pek. Abraham cun cawhnawi thur, cawhnawi le an suahmi cawsa cu a lak ih an mikhual pawl ih hmaiah ei dingah a hun. Annih in an ei. Cule Abraham cun thinghnuai ah ding tahratin a kil hai. Cule a mikhual pawl in, "Na nupi Sarah khuiah so a si?" tiah an sut. "Riahbuk sungah a um ko," tiah a let. A mikhual pakhat in, "Na nupi Sarah in hmaikum atu ih caan ah fapa a nei ding, cutikah ka ra sal ding," tiah thu a tiam. Sarah in an mikhualpa ih dunglam ah riahbuk sangka ihsin a thusimmi cu a rak ngai ringring. Abraham le Sarah cu an tar zet thlang ih Sarah cun nunau daan a nei nawn lo. Curuangah Sarah in, "Kei cu ka upat tuk zo, mipa thawn pawl aw in nomhnak ka nei ngai pei maw? Cuih tlunah ka pasal le a tar tuk ve zo," tiah hniphah in a ti. Cule Bawipa in Abraham hnenah, "Ziangah Sarah cu hniphah in ka tar zo hnuah hin fa ka nei thei ngaingai pei maw?" a ti. Bawipa hrangah a harmi a um maw si? Hmaikum a tikcu a kim tikah ka ra sal ding ih Sarah in fapa a nei tengteng ding, tiah a ti. Cumi a thei tikah Sarah cu a thinphang ih, "Ka hni hrimhrim lo," tiah a phan. Bawipa in, "Phan duh hlah, na hni ko," tiah a ti. Sodom hrangah Abraham thla a cam. Cun a mikhual pawl cu an tho ih Sodom khua an vung hmuh theinak hmun ah an feh. Abraham cun a hei thlah hai. Cutikah Bawipa in, "Thil ka tuah dingmi hi Abraham hnen ihsin ka thup thei nawn lo. A tesinfa pawl cu miphun tum le miphun cak zet ah an cang ṭheh ding ih amah ka thluasuah zo vekin leilung tlun miphun hmuahhmuah in thluasuah in dil ding. A dikmi le a dingmi tuah tahratin ka thupekmi pawl a thlun theinak dingah a fapa pawl le a suakkhat pawl zirhsuak dingin amah cu ka hril zo a si. Cuticun ka tiamkam ciami hmuahhmuah cu a parah ka kimter thluh ding a si," tiah a ti. Cun Bawipa in Sodom le Gomorrah an mawhthluknak pawl hi a nasak ngaingai ih an sualnak hi a tum ngaingai. Ka vung feh pei ih an mawhnak ka theimi hi ka vung zingzoi pei ih thufiang ka thei ding, tiah a ti. Abraham ih mikhual pahnih cu Sodom khua lamah cun an feh. Asinain Bawipa cu Abraham hnenah a tang. Abraham in Bawipa cu a hei nai ih, Miṭha lo lakah miṭha khal na siatsuah cing thluh thotho ding maw? Sodom khua sungah miṭha 50 an um ti bang sehla, a khuapi zate in maw na siatsuah ko ding? Miṭha 50 him dingah hi khua hi na zuah lo ding maw? Miṭha lomi thawn hmunkhat ah miṭha mi tla cu na that ko ding maw? A cang thei lo, na ti dah lo ding. Cuih ti ih na tuah ahcun a mawhmi bangtuk in a dikmi khal daan peknak an tuar ve ding maw? Cucu a cang thei lomi a si. Leilung tlun hmuahhmuah ih thuṭhentu cu dingtluk lairelnak thawn thu a ṭhen lo ding maw si? tiah Abraham in a ti. Cutikah Bawipa in Sodom khua sungah miṭha 50 a um a si ahcun a cuih 50 ruangah a khua pumpi in ka zuah ko ding, tiah a ti. Abraham in, Maw Bawipa, kei cu leidip le vutcam lawng ka si ih na hnenah zianghman sim theinak ka nei lo. A ral a va ṭha ve, tiah i ti sianghram hlah aw. Thuṭhimnak ah Sodom khua sungah miṭha 50 si loin 45 um hai sehla, minung panga sam ruangah hi khuapi hi na siatsuah thotho pei maw? tiah a ti. Bawipa in, Miṭha 45 an um ahcun ka siatsuah lo ding, tiah a ti. Cun Abraham in, 40 lawng um hai sehla teh, tiah a ti sal. Bawipa in, 40 a um ahcun ka siatsuah lo ding, a ti. Abraham in, Bawipa, na thinheng hram hlah aw, ka lo sut hrih ko pei. 30 lawng um hai sehla ziangtin a si pei, tiah a sut lala. Bawipa in, 30 an um a si ahcun ka siatsuah lo ding, tiah a ti. Abraham in, Ka lo sut ngam vivo hnak hi Bawipa i ngaithiam hram aw. Thuṭhimnak ah 20 lawng um hai sehla ziangtin so a si pei, tiah a sut lala. Bawipa in, A ṭhami 20 an um ahcun hi khuapi ka siatsuah lo ding, tiah a ti thotho. Cule Abraham in, Bawipa, na thinheng hram hlah aw, voikhat tein ka lo sut hrih ko pei. 10 lawng um hai sehla teh, ziangtin a si pei, tiah a sut. Bawipa in, 10 a um taktak ahcun ka siatsuah lo ding, tiah a ti. Abraham in cuih ti ih thu a sut hnuah Bawipa cu a fehhlo ih Abraham cu a inn ah a tlung. Semternak a tumpi 18.